3D? Yeah, 3D. Mani, fydd Elfed Williams o Ponsenni yn dod i ddiwedd y dasg bore yma. Ac mae e wedi derbyn yr anrhydedd yn fawr iawn. Wedi bod yma, sgymryd y flynyddoedd, wedi bod cystadlu ers blynyddoedd mawr. Ac yn gystadlu cyson a teg iawn, ar y teg i Elfed. Na hi. Dau sy'n mynd ar pen campwriaeth. Rhei Thomas, Ola Nwnen, Cardi yn ennill, pen campwriaeth a gwartheg bif masochol. A diolch i'r gardes sydd wedi bod gen i fan hyn, y gadw dy gadan nhw. Diolch i ti, Emily fach. Diolch yn fawr. A edrych mlaen i'r diwrnodau pan fi wedi dod yn ôl yn y cilch. Na chi. Diolch yn fawr iawn i ti. Ie, a llongyfarchiadau mawr i bawb. Good night.